ba tấc của huyện là mấy em Bây giờ tìm mà vải ấy, con công mới khó thế nhỉ? Trước đây nó cấm bán nhiều, bây giờ không có mấy. Mày chưa làm nhỉ? Anh xong rồi. Chưa được cấp sắc à? Chưa cấp sắc. Chưa được trưởng thành, vẫn trẻ con thôi. Trưởng thành thì cơ bản đấy thôi. Vẫn trẻ con. Trẻ con chưa được. Phải ngồi xuống. Thế là từ này thì ngồi mâm dưới nhá. Cấp sắc phải được ngồi mâm trên. Chết là đi bộ, không được đi máy bay. Đấy, lại đến xuống địa ngục thôi đúng không? Không được lên trời. Thế thì làm cấp sắc. Hả? Gì nữa? 2 năm nữa. Ở đấy làm đấy phải chuẩn bị hết, chuẩn bị. Cái đấy lâu lắm. Không làm ngay được đâu. Làm luôn hả mấy bố con? Vâng, làm luôn, làm luôn. Lợn gà nhỉ? Đây dùng mấy bố con là sau này đi thuốc. Mình đã làm nhà mình. Thằng Linh có mấy đôi đi làm. Thế à? Không. Hơn một tháng. Làm là cái này kiêng ấy, không được ngủ với vợ một tháng. Ôi giời, sao khó thế? Có trường hợp đi ra hỏi nó bảo, nó hỏi thầy. Đừng ngủ trưa. Bác ơi, nhưng mà ngủ chung không, không được ngủ chung ấy. Được không? Phải kiêng ấy, kiêng một tháng. Thế mà. Tức là trước khi cấp sắc một tháng, sau cấp sắc một tháng, 2 tháng. 2 tháng. Ừ. Có người bức xúc là phụ nữ nhá, hỏi bác ơi, thế ngủ chung nhưng mà không nghịch có được không? Không được phải ạ. Gần càng lâu đúng không? Ừ. Sắp đến đi qua đường Bảo Phùng Đức, qua bên trên. Thế à? Không qua bên dưới đâu, kể sai luật quốc tế. Đến còn hơn luật, luật. Là cũng phải tôn chỉ, nhưng mà biết tôn trọng thì cũng được, em phải vượt trên bên trên thế. À, thế à? Ôi dồi, thế phức tạp nhỉ? Bác sĩ thậm chí còn đi theo hai, đi trái đường ấy. Vợ chồng là 2 tháng không được cãi nhau tí nào. Ừ. Nói chuyện bình thường được. Bình thường được. Ăn cơm được, không được ngủ với nhau. Nói phét với xung quanh ấy. Tán tiếu cũng không được ấy. Thấy cô nào cũng em thì lướt thôi, đúng không? Anh có kiêng 3 tháng ấy, ngày xưa. Ừ. 3 tháng. Anh đi suốt thì kiêng chuyện đơn giản. Bạn nói ở gần nhau suốt không chịu được đấy. Anh khi nào vừa rồi Phú này, Phú này làm món mắc mày bảo là bây giờ phải giảm thôi. Ừ, thế giảm cái đấy xuống. Giảm đi, chuẩn bị. Thực ra là nếu không giảm là bây giờ anh sẽ chỉ đạo cho giảm ngay bây giờ. Tức là nó cũng như thế, nói là hội nghị nhân dân mình quy định cơ mà. Vâng. Ngày xưa giảm ngủ với vợ thì vâng, giảm cái thời gian đấy. 15 ngày thôi, vâng, có thể giảm. Trước và sau 15 ngày thì còn lại 1 tháng. Không được nói, gọi là tán tiếu nhau, không được cái gì. Nên nó không kiêng. Cái giống như người Nùng ấy, người cũng là sang nhà. Nó không kiêng. Thì, nó phản cảm, nó phản cảm. Song se song san huan soi daan, huan huan a hiuv hiuv li dueiv zorc. Ceng ceng ni yiem, yiem bengh yangh siang wuov diqc naamh, duqv loih yungh huv huv hangh gorngv, huv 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 heh. Weic loih leiz guoqv maaih hoic jiex naaiv laav diqv buonv guv daaih mangc jauv diex lueiz duqv lueiz leiz daaih mangc ndaangc caqv nzengc buangh huv lengh mangc liqc gaax Bingx deix mbuo yie mbaangc loh, tien ziangx mbaangc loh, deix ziangx buv hiv, ziv meix jiem jien, liangx liangx, yaac horc se zong, zoux yungz, zoux loih, yungz huv, huv hnangv gorngv, huv, huv, huv aac, weic loih, leiz guoqv haaix daaih, yungz nzoih, tuv div yungz yuoqc, guv mborqv, weic zaanv daanh ziqc zaax liouh, cien kuv zaaix muonc, tuv div baac zaaix lorngx guonc, ndaangc nzengc mbuo zengc, zaah nyei zuov mbuo aav liouh, lorz saanv lorz sueiv div div, hiaangx saanv yietc liouh, gorx sueiv div div, leiz zaah yietc houv se zong, zoux yungz, zoux loih, yungz huv, huv hnangv gorngv, huv, huv, huv aac, nzengc nzengc gorngv gaaix nzauh. Toàn thầy trẻ đấy. Sau này biết làm. Em nhớ hôm xưa nhà anh Cương, anh Tốp, giờ ấy cũng nhiều đấy. Anh đói lắm rồi. Em bảo bác Huyên cho anh ăn á. Sao đến lúc ăn cơm xong anh bảo, mày ăn thịt này đi, thịt mỡ anh ăn cho. Nhớ thịt cơm. Em bảo, sao mà thịt nó chảo thì ngon thế nhỉ? Anh ăn hết hai đĩa, anh vẫn còn thèm. Đấy, thịt cơm tôi. Hoc muonh duonv luonv, hoiv fuqv, hoiv fuqv yiemc yiemc caux loih, ndorpc ninh baac buonv zaux hiuang saang. Leiz yie horc ziqc zaux nyic horc zaux bueix, saam horc ziqc zaux sic horc zaux bueix, hmz horc ziqc zaux horc horc zaux bueix, zoih saan zoih hienx zoih hienx. Mbuo ziouc daaih mienh mienh aqv, ziouc daaih guaaih caux jienv naaiv, caux jienv oc. Zaux loih gong hienx hienx siang, se yie horc ziqc zaux nyic horc zaux bueix, saam horc ziqc zaux sic horc zaux bueix, mbuo ziouc daaih mienh mienh, mbuo ziouc daaih mienh, zoih saan zoih hienx zoih hienx, zoih saan zoih daaih mienh, zaux loih gong hienx hienx siang. Yie horc ziqc zaux nyic horc zaux bueix, saam horc ziqc zaux sic horc zaux bueix, hmz horc ziqc zaux horc horc zaux bueix, zoih saan zoih hienx zoih hienx zoih. Horc mbuonx caax loih daaih sueih, horc fuqv yiemc yiemc, maiv duqv zingh meih mbuo bun nqoi oc, ziouc daaih ziouc se meih mbuo ziouc daaih, yie horc ziqc zaux nyic horc zaux bueix, saam horc ziqc zaux sic horc zaux bueix, hmz horc ziqc zaux horc horc zaux bueix, zoih saan zoih hienx zoih hienx. Bieqc zingh dongh zaangv, bieqc zingh dongh nor, zingh cuotv yangh zingh daaih, yie daaih dauh, yie yangh zingh daaih duqv, yie zingh daaih. Yie horc ziqc zaux nyic horc zaux bueix, saam horc ziqc zaux sic horc zaux bueix, hmz horc ziqc zaux horc horc zaux bueix, zoih saan zoih hienx zoih hienx zoih gong saan. Hoic fuqv, hoic fuqv yiemc yiemc ndorpc ninh baac buonv zaux zaux loih, caux caax loih njaaux sic gorx, caax loih sic gorx, Baeqc zeiv baeqv horh horh njaaux yiemc bungx bieqv yiem gen faaux liuz guv gux dingx ziangh zoih. Baeqc zeiv baeqv laangh laangh njaaux yiemc bungx bieqv yiem gen faaux liuz guv gux dingx ziangh nyaanh. Baeqc zeiv baeqv yiem yiem njaaux yiemc bungx bieqv yiem gen faaux liuz guv gux dingx ziangh jiex. Huaax duqv yiem baeqv i baeqv yiem gen zeiz bun zeiz caeqv. Huaax duqv yiem liuz i liuz yiem gen zeiz bun zeiz liuz. Huaax duqv yiem gux i gux yiem gen zeiz bun zeiz zunv. Huaax zeiv huaax zeiv bun yiem liuz. Doic ndau baaix tien youc baaix diqc doic orv zongv daav maanc nienh loz ziangx. Horh muonh goiv guoqv ndau. Horh muonh lorqc yiemc guoqv gengh. Waac longc nzuqc guoqv gengh. Horh muonh lorqc div gengh yiem yangh. Nauv nzangv duqv muoc lorqc div dingx yiem yangh. Baac sic yiem baac sic yangh aqv. Được đấy, được đấy. Được đấy. Cái âm dương này khỏi không đơn giản. À, cấp sắc cho thằng này đi. Thằng này. Thằng này, à, để cấp sắc, ừ, rồi. Zeiz mengh, zeiz mengh, singx gueix gaax Li Zong Sai guaix Li Zong Singx. Jiu jienv duqv sic bangc dangx i daaih taaix guaax duqv sic bangc dangx dingh daaih ceng cuotv huv mengh nyungc se bangc dangx ngaanh dangh aqv. Ceng gueix duqv sic bangc dangx yietc gorx. Hoh mangc maiv jiex waanv waanv, guaax qiex sic namh touh siangx haux doix zoux deix guaan aqv. Daaih zoux baac yie haiz zuqc biauv mv zuqc zoux aqv. Naaiv zoux bieqc, naaiv zoux bieqc. Thế thằng này về con đường nói gì đấy? Nó làm rồi. Nó làm trước rồi. Làm trước. À, nó cướp rồi, cướp sẵn xong. Hôm nay là làm tắt thôi. Làm tắt rồi. Làm mọi thứ làm nó đi. Làm trước rồi. Này, dạ. Hiểu. Tức là nó phải bảy đèn, đây có năm đèn rồi. Vâng. Bảy đèn lúc mà bọn anh làm, tức là phải đến trên đấy. Không được cái nào tắt, tắt là nguy hiểm lắm. Vâng. Ừ, cho nên là Là ngồi khi nào phải hết cái này thôi, đúng không? Được, không, nó cũng có, nhưng mà cũng hết bài thì thôi thì. Có nên cái có bài đó. Làm trong nhà nó kín thì không sợ. Dầu vừng. Bây giờ là nó là nến rồi. Nến này còn dễ. Hôm em đi nhà anh, thứ hai là anh cũng, thứ ba là nhà anh cũng. Lão này cả đi chợ mà đúng không? Xá ra hết. Yietv song saanh buonc jic waanc waanc, taaih siangx sic ndaamv haux doix zoux deix guaan aqv. Mbuo tei zorqv zorqv